Padre Santo, Dios de amor y de verdad, Dios de justicia. Nos colocamos en tu infinito amor manifestado en la persona de Cristo, nuestro Dios y Señor, para que sea Él que actúe a través de nosotros en todas las personas que nos están escuchando. Padre, adoramos al Rey de Reyes, Señor de Señores Jesucristo, al Rey de Israel, al Rey de la rectitud, al Rey del amor, al Rey de la gloria, al Señor de Señores, a Jesús nuestro Dios, presente realmente en la Eucaristía, para que ese amor que fluye de la Eucaristía llegue a nuestros corazones y a cada corazón de los que estamos aquí. Él es el Rey soberano, Él es la santidad, Él es el camino, Él es el amor, Él es la comprensión, Él es la eterna bondad, Él es Padre, el Rey de la paz. Haz que su amor fluya a través de la Eucaristía, sanando nuestras heridas, sanando todo lo que nos separa de tu Hijo amado, rompiendo, destruyendo, unificando todo poder del enemigo en nosotros. Por eso, Padre precioso, en el nombre de Jesús, tu Hijo amado, en el nombre bondadoso de Jesús, te pedimos, Padre, que contemples a todos tus hijos y tenga misericordia de nosotros, derramando sobre nosotros la gracia de tu infinito amor y del Espíritu Santo, amor que procede de ti, Padre, de tu Hijo amado. Hazlo en el nombre de tu Hijo, hazlo en el nombre de Jesús el Salvador, hazlo en el amor que Él siente hacia los pecadores, hazlo en el amor que Él siente para liberar a los cautivos, algo en el amor de Jesús que Él siente para transformar toda nuestra existencia. Haz que el amor de tu Hijo amado, Padre precioso, que lo llevó a morir por nosotros, llegue hasta lo más profundo de nuestro corazón, para amar, para perdonar, para entregarnos, para dejar nuestra voluntad. Haz que el amor de Jesús, Padre, llegue en este momento a la persona más necesitada de amor que esté escuchando. Padre, haz que el amor transformador de tu Hijo transforme los corazones de los jóvenes, de los niños, de los adultos, transforme el corazón de toda persona. Haz, Padre precioso, que el amor de Jesús transforme nuestros corazones para poder entregarnos a tu divino querer y a tu divina voluntad en tu infinito amor. Haz que el amor de Jesús llegue hasta lo más profundo de nuestro ser, hasta el límite de nuestro cuerpo, alma y espíritu. Haz que el amor de Jesús fluya en nosotros, sacando de nuestra vida todo odio, todo resentimiento, toda herida, toda amargura, toda intranquilidad, toda enfermedad física y espiritual. Y sobre todo, Padre, haznos experimentar el amor de tu Hijo amado, tu amor precioso, Padre, para poder arrepentirnos de todo pecado que hemos hecho, para poder, Padre, transformar nuestros pensamientos, para poder, Padre, transformar nuestra vida, para poder, Padre, ser santos como hoy nos lo pide San Pablo, irreprochables ante ti por el amor. Haz que comprendamos, Padre precioso, que tú nos has dado todo y que nos has creado desde antes de todo pensando en nosotros y que toda la creación la hizo por amor a nosotros. Para nosotros no destruir la creación y destruirnos a nosotros mismos, sino transformar, manifestar tu amor y todo sea transformado en tu divino querer. Y en ese amor, Padre, como sacerdote te suplico, contemple las personas más necesitadas. Contemple, Padre, al más necesitado y contemple al Verbo encarnado y clavó una cruz sentado a tu diestra. Y dígnate preservar a estas personas de todo odio, de todo resentimiento, de toda herida, de todo pecado, de toda maldad, de toda influencia satánica, de todas las fuerzas de maldad que fluyen en su corazón, de toda voluntad humana que lo lleva a separarse de ti, Padre. Dígnate preservarlos como preservaste la Santísima Virgen María de toda mancha de pecado, por las dignidades y virtudes de todos los santos, especialmente hoy por las dignidades y virtudes de San Benito. Rompa, nulifique, destruye, acabe todo odio, resentimiento, pelea, discordia,
todo gime, toda lujuria, toda maldad que esté en nuestros corazones, en nuestros hogares, en nuestra mente, en nuestro ser, en nuestras casas. Destruya todo en este momento. Por Jesús, tu Hijo amado. Por Jesús, tu Hijo amado. Por aquel que está sentado a tu derecha y gobierna con poder y gloria sobre todas las cosas. Porque a Él se le dio la plenitud de todo y todo fluye hacia Él. Por Jesús, por Jesús, por Jesús, por Jesús, Rey de Reyes y Señor de Señores. Por Jesús, Padre, por el amor de tu Hijo amado, nulifique, cancele, arruine, desbarate, acabe todo lo que nos separa de ti. Y derrama, Padre precioso, sobre cada corazón un encuentro de amor. Sane mi corazón de toda herida. Sane nuestros corazones de toda herida. Sane nuestros corazones de heridas causadas por nuestros padres, desde antes de nacer, durante el embarazo en madre, nacimiento y después. Sane cada herida de nuestro corazón, Padre, en nuestra niñez, en nuestra juventud, en nuestra adolescencia, en todo momento. Sane cada herida causada por nosotros o por cualquier persona. No permitas que nuestro enemigo en común, Satanás, lleno de odio, de resentimiento, de ira, de coraje, deseoso de no ser amado por ti, entre en nosotros. Sane esas heridas, Padre. Sánelas por las heridas de aquel que murió en la cruz por nosotros. Sánelas por las heridas de aquel corazón que fue traspasado por nuestro corazón. Sánelas, Padre, nuestras heridas por las heridas de Jesús. Y así como la sangre preciosa de Jesús cayó por tierra cuando fue levantado en el madero de la cruz para traer todos a su amor, caiga por tierra todo poder, todo odio, todo resentimiento, toda herida, toda influencia satánica, toda fuerza del mal que esté en nuestros corazones y nos impide amarte, Padre. Nos impide amarte. Por eso te suplico, contemple el Verbo encarnado y envíe la fuerza del Espíritu Santo sobre nosotros. Y permítanos, Padre, experimentar, vivir, gozar tu amor. No permitas, Padre, que vivamos en esta vida sin amar ni ser amados. No lo permitas, Padre, que vayamos a la eternidad sin sentir lo que es verdaderamente tu amor. No lo permitas, Padre, porque este tu divino querer nos predestinó a ser santos por el amor, en el amor y con amor. Fluya tu amor a través del Espíritu Santo en cada corazón. Fluya tu amor en nuestro corazón sacerdotal, en el corazón de los matrimonios, en el corazón de los jóvenes, en el corazón de los niños, en el corazón de todo ser. Respira, fluye tu amor sanando y liberándonos, Padre precioso. Y danos la gracia, Padre, de tu amor sobre nosotros. Danos tu amor, Padre, para amarte a ti como tú quieres ser amado por cada uno de nosotros. Danos tu amor para amar lo que tú quieres que amemos con tu amor precioso. Danos ese amor que Jesús derramó sobre nosotros. Jesús, Señor y Dios mío, dame tu amor para amar como tú amas. Dame tu amor para comprender como tú comprendes. Dame tu amor para vivir en la paz como tú vives. Dame tu amor para vivir en la alegría en que tú vives. Jesús, dame tu amor para hacer lo que tú esperas de mí. Espíritu Santo, crea en nosotros la persona, el ser que Dios ha planeado desde siempre para cada uno de nosotros. Espíritu Santo, por tu amor divino, crea en nosotros un corazón que sepa amar, que sepa perdonar, que sepa sonreír, que sepa vivir en la divina libertad y en la voluntad divina. Espíritu Santo, Espíritu Divino, haz de nosotros verdadera habitación tuya. Espíritu Santo, habite en nosotros como habitó en la Santísima Virgen María, portadora de las gracias y el amor, a tal manera que Isabel, al encontrarse con ella, exclamó: ¿qué merezco yo para que la madre de mi Señor venga a verme? Espíritu Santo, haz de nosotros verdaderos hijos de Dios, portadores de tu gracia, de tu misericordia, de tu perdón, de tu amor.
Espíritu Santo, haz de nosotros gotas del amor de Dios sobre esta humanidad para hacer esa luz que Cristo espera de nosotros. Espíritu Divino de Dios, bendícenos a todos. Llénanos de tu luz santificadora, liberando, sanando, haciendo lo que tú quieres que haga, para que la voluntad de Dios llegue a cada rincón y a cada persona que nos esté escuchando. Espíritu Santo, fluye en amor perfecto, en amor perfecto. Me uno a la voluntad sacerdotal de Jesús, me uno al querer divino de Jesús, Espíritu Divino, para que tú actúes en cada corazón conforme el querer y voluntad del Padre. Hágase tu voluntad, Padre, no la mía. Hágase tu voluntad, Padre precioso, en cada ser que nos escucha. Hágase tu voluntad, Padre, y glorifique el nombre de Jesús en cada uno de ellos y en cada uno de nosotros, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Gracias, Padre, gracias. En este momento vamos a repetir todos: te pido, Padre Celestial, el amor tuyo por mi madre, que yo ame a mi madre con tu amor, para que se sane todas las heridas que tengo con mi madre y para que yo pueda vivir en tu santa divina voluntad. Repetimos: te amo, Dios Padre, y te pido el amor para mi Padre. Tu amor, que yo ame mi Padre con tu amor, para que se sane todas las heridas que tengo con mi Padre y para que yo pueda vivir en tu santa y divina voluntad. Te amo, Dios Padre. Y te pido el amor por mis hermanos, para que yo ame a ellos como tú los amas, con tu amor, y para que yo pueda vivir en tu santa y divina voluntad. Te amo, Dios Padre. Y ayúdame a amar como tú amas cada persona que apareció en mi vida desde mi concepción hasta el día de hoy y que va a aparecer hasta el día que yo voy al cielo. Y dame el amor para amar a cada una de estas personas con tu amor infinito, para que fluya en mí el amor del Padre tuyo, del Abba, Joshua, Rúa, para que Abba, el Padre, Joshua, Rúa, actúe en mí. Enséñame, Padre, a amar como el Hijo y vivir en el Espíritu de Dios, en tu santa divina voluntad. Abba, Joshua, Rúa, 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 Abba, Joshua, Rúa. Renuncio al espíritu de rencor, me bendigo y pido el espíritu de amor. Renuncio al espíritu de rencor y pido el espíritu de amor. Abba, Joshua, Rúa, Abba, Joshua, Rúa, Abba, Joshua, Rúa, Abba, Joshua, Rúa. Renuncio al espíritu de miedo y pido el espíritu de valentía. Abba, Joshua, Rúa, Abba, Joshua, Rúa, Abba, Joshua, Rúa, Abba, Joshua, Rúa. Renuncio al espíritu de ira y pido el espíritu de amor. Renuncio al espíritu de ira y pido el espíritu de amor. Abba, Joshua, Rúa, Abba, Joshua, Rúa, Abba, Joshua, Rúa, Abba, Joshua, Rúa. Renuncio al espíritu de odio y pido el espíritu de amor. Abba, Joshua, Rúa, Abba, Joshua, Rúa, Abba, Joshua, Rúa, Abba, Joshua, Rúa. Renuncio al espíritu de lujuria, pido el espíritu de amor de Dios y de castidad. Abba, Joshua, Rúa, Abba, Joshua, Rúa, Abba, Joshua, Rúa, Abba, Joshua, Rúa. Renuncio al espíritu de pereza y pido el espíritu de servicio. Abba, Joshua, Rúa, Abba, Joshua, Rúa, Abba, Joshua, Rúa, Abba, Joshua, Rúa.
Abba Joshua Ruach, Abba Joshua Ruach, Abba Joshua Ruach, Abba Joshua Ruach. Que recibimos en este momento la bendición de Dios. Nos diste el pan del cielo, que contiene en sí todo deleite. Oremos, oh Dios, que en este sacramento admirable nos dejaste el memorial de tu pasión. Te pedimos, nos conceda venerar de todos los sagrados misterios de tu cuerpo, tu sangre, que experimentemos constantemente en nosotros el fruto de tu redención, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. La bendición de Dios Padre, Creador del cielo y de la tierra, baje sobre cada uno de nosotros con mucho amor, el amor del primer segundo de nuestra concepción, y nos llene de este amor para siempre. La bendición del Hijo, que nos resucitó y nos resucite cada día a través de su cruz, su muerte, para sentir los beneficios de su redención cada día de nuestra vida. Que el Espíritu Santo, sanador, santificador, haga de nosotros Cristos vivos, hijos del Padre en el Hijo, llenos de amor, de paz, de ternura y misericordia, que enamora al mundo del amor de Dios. Amén. Amén. Bendito sea Dios. Bendito sea Dios. Bendito sea su santo nombre. Bendito sea tu santo nombre. Bendito sea Jesucristo, verdadero Dios y verdadero hombre. Bendito sea Jesucristo, verdadero Dios y verdadero hombre. Bendito sea el nombre de Jesús. Bendito sea el nombre de Jesús. Bendito sea su sacratísimo corazón. Bendito sea su sacratísimo corazón. Bendita sea su preciosísima sangre. Bendita sea su preciosísima sangre. Bendito sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Bendito sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Bendito sea el Espíritu Santo Paráclito. Bendito sea el Espíritu Santo Paráclito. Bendita sea la excelsa Madre de Dios, María Santísima. Bendita sea la excelsa Madre de Dios, María Santísima. Bendita sea su Santa Inmaculada Concepción. Bendita sea su Santa Inmaculada Concepción. Bendita sea su gloriosa Asunción. Bendita sea su gloriosa Asunción. Bendito sea el nombre de María Virgen y Madre. Bendita sea el nombre de María Virgen y Madre. Bendito sea San José, su castísimo esposo. Bendito sea San José, su castísimo esposo. Bendito sea Dios en sus ángeles, en sus santos. Bendito sea Dios